atque Christi fidelium exponente, congregatio de cultu divino et disciplina sacramentorum vigore facultatum. God is ons barmhartig en zegen ons. En Chrysogonus, met Johannes en Paulus, Cosmos en Damianus, en met al uw heiligen, om hunnentwil en op hun voorspraak vragen wij, wees ons.